Tripura hasteo kahamke loksabha chongmari engna bagai mungsabo samwng usulwi kwrui election commission amchereko kahamke naikolna bagai agini simino shepna hari tongkha kendra special train by khwlawi hasteo Phai sokphaikha kendriyo naikolnai rok swrang salni horo agartala rail station of Phai sokphaikha borok sangrong salni horni bisingono hasteni dalbedal thaini kendro tlangai thangnai borokno sak naikol mungni khlainai kendroni simi Phaijak sengkrak botol Tripurani kaini loksabha kendra bo tabuni bisingono burti amcherego thangai samwng botang chengai rekha chongmari commission bobo amcherego busuk jora kendriyo naikolnai rjaknai abuni samwng bo chengai rekha puila busakni sikang hasteo tebo kendro naikolai Phai sokpainai hini bo saimankha 19 April salmari bo Tripura hasteo puila dophani board salthang Tripura loksabha kendroni logi 7 ramnagar bidhan sabha kendra bo ungnai by-election.salka Tripura loksabha kendra paithak dophani vote ungnai 26 April salmari wo hastini joto buto sengkrak rok riwi mano kabang a kokwan suguino kendriyo naikolnai rokno rohorka election commission phiaba sokphaikha hasteo kendriyo sengkrak rok abo rok tabusuk jorate saimanya kho bureau report kokkhorang।